Mae tŷ gwledig y Meifod wedi ei leoli ym Montnewydd ger Caernarfon ac yn leoliad perffaith ar gyfer ei chachlysur arbennig. Gyda ei erddi godidog, seddi cyffyrddus a golygfeydd bendigedig, mae'n gartrefol o'r cychwyn cyntaf. Tu fewn mae'r moethusrwydd yn amlwg o'r dechrau. Be am roi cynnig ar ein bwydlen, wedi ei goginio i berffeithrwydd gan Chris, i'w fwynhau mewn awyrgylch ymlaciol a moethus. Gyda amryw o becynna priodasol ar gael, mae nifer o gyplau wedi dewis y Meifod fel y lleoliad perffaith ar gyfer ei diwrnod mawr. Mwynhewch ddiod yn ein marci gan gymeryd saib i ymlacio. Gallwn wneud eich diwrnod yn berffaith ym mhob ffordd, ac mae ein staff cyfeillgar o hyd wrth law i gynnig cymorth. Mae'r gwestyn cynnig 5 ystafell, pob un yn unigryw, ond â chyfarpar te a choffi, teledu a baddondu ym mhob un. Am wybodaeth bellach neu i gael pecyn priodasol, cysylltwch â ni drwy ffonio dim 1286 673 351, clicio ar meifodcountryhouse.com neu drwy ymweld â'n tudalen Facebook.